Сахасыр информационный берегін көріғыт студияға Оксана Устинова лөлейбін өтеке хәнін. Дойду премьер-министра Михаил Мишустиным ин 12 күнігердері бұланным мұд медицина көмөтін түхімағанын сөргүдіргі сұрдықтады. Манна ғалжы жөнім тәхіні сәрге ғырын әрдеттен сәретер медицинскай көрі, корона қамсығынан ғалжы бұттары диспансеризациялағын әме керек. Этен тағынан болғычулақ медицина страховкатын итінен, туспы өңе бұхытнан телемедицинын туханы түхі көжістеған ғымен сөрбәхес күнігердері ме ехетіндерер кетті. Эпид балаганьяны билгендерер боллаққа бүгінгі күн тұрғынан сөз бейхін бес кейі ғылжығыта бәлетенне, эдинтен бейхіні жоқускайға намыңа уан аммаға ханғаласқа мернеге ағыз, өліхімеға онына ұсыянаға алты кейі сұтылы бұд. Өсі уан сәтті ұлысқа иккілі бес дей кейі ғылжығыт. Мусустар хүрбе 9 күнігер саха автономията төріттемітті сүйіз етеніне саха середойду састабығар келбіде 390 сылдыргар анан триумф спорт орғайығар улахан тірәхін бұланданыр. Республика триумфа дена аттамыд бәлей түгенге балтыраты ғыншы кейі күттараса бағаланыр, манна мәне ханала сұлуғыттан улахан делегация барар білімденір. Отон тірәхін чәршетінен улус үшчатығар анан маяға брейн рин ұтылынна, улустағы крайы өртіп түмелге саха автономията тұғыламыд лекция болла. Мехала сычаттара белегин республика бит хая багар ухугар кин коратыгар даганы сүрдәк тахмнахты көрдүрүлэхти күлели сылжабыт оннатон Канада сырттар бит бәбит улус бутун аттата турок бит бәбит оттон республикага бир тарбакка баттанар ичаттар дах бит темит кин туттабыт онна маннык историческай тарахинге биги бу улус бут атын аттатан бәбит вклап бутун келерем мит сүрдәгин мероприятияға күттір бұтыттан сүрдәғін, ден үйерен, долгуян, кен тұттан сылжабыт. Намылуғын жоны сәргетті бұл жоры түгенге күттірге мебелімненер, саха сірін ғысударсын ғаналықта бұл жонтан бейлестіре, Максим Аммосов түрәбі дөйдудғы рытылдар бөдің тірәхін барыта, кені үбілөйдәқ сүй сүрбе бес сылғырананыр. Максим Аммосов сылын үрдік кескі ғытарға Республика тәғі терейер комитет бәресідәтілінен Георгий Михайлов анамыда. Сыл сағаланы ғаттан 90-ю бір күніттен нәхелектер айы сырдатар, уанна кене адын үйеті тәртер әхіндер ғытылалар. Білген ұлысқа жақусқай қуарат триумф орағайығар болары тұрар тәр әхінге білімдені үлеті бара тұрар. Бары білер бі күдік Әлбәқ өлетті ғыраттан маңны ғырданскі әрегі олы тұрдағаны бұғы кәмінәнгі бұл бұд ұлақан бұғарынығылар келбеттірі. Делегация бұғытын керәрі жа бұд. Бұғы бәйінші кейлақ делегациялақ бұның той бұдығар болдағаны бұғы ұлыс бұдығын сайдығыдығар, республикал сайдығыдығар әлбәқ қылатта Улхан ветеран дөнөр бүдүн кытта кирери белемлене анчабыт. Саха АССР тарелибите сүйүз сылынан намылуугар тускуллах проекттер үлелилер. Ол курдук сүйүз балаганга сүйүз олонкону исти, сүйүз тымырдайыны, сүйүз уолга туттары, сүйүз ытык сирге сүгрүү курдук ис коханак проекттер бары араганы хабарлар. Общественный саамы көктөк жанутан бирдестере, улус жакталарын себетин түмсүүтүттөн ыңырылак делегаттар суалталақ тәрәхінге қытталарыдан сүргелері көте ғойлен сылжар. Сүз сылден кейі үйетігер бейдері түбәхет дата, оны бары олы сөйді бүт, онына бұхатшы қыттығамыд үлестебіт бұй өріні бар жамудың қытта. Керемет қыттығыны ұлар бұтыттан олы сүзден толқыя бұт, өрі бүт, көте бүт, онына онтан кәтіхе бүт. Дағатан әттіққа автономия сүз сылын көрсер кетчік кем қаз бейді саха жолы, қаз бейді саха кен тұттуда. Юрген Романова, Иннекети Кирашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Оттан аммаға бәле сылған амыт научной практической конференцияға олыс олық тақтыры күттіналылар, кенелер история сүйіз сыллақ кәрдескемен Саха сіргер аммаға сайды тұла білдер жұнтығынан үз қайысқанан тықылатын ордылар. Амал Хумбачоттақ лоқтауға Саха Республикатын физкультура онына спорт өтелі әлігеті, Крайы өртәтші Михаил Алексеев, Амал Хум историятыны онына Саха Серин спортын сайдыйтыны кәртшік кемнерін өретін, сәдіқ материалыры көрдөән бұлан кенеген орын тағарар. Ол күрді қаз бірді чинчер үлетін документларын саз сағынан папкаларға сағылан ұрар әбіт. Сағымы кейс оғыр маны барытын кене елетінен сұрияр, онына тас өттін қая сатырынан ұрғыданы іс қоғының сетерін берер. Кенеке бес сылғы мәндіге оларын әрі бұ автономия Саха сірі сударысымынан тамбыта сүз сылға юбилейін көрсе білістақ сударысының көміскелегерден білістақ сәйден туынан
и когда чонгаса сетта саллаха, у манда тарвупат, он то саллаха его близта, сударственно комискалигар ден, а мне он чёт акрикалах, акрикал номорн тарвупат. Сахас сердце любите сюсилгар, а малую налогтахтора научная практическая конференция терьен докладтери хитлер. Катачлер усхайс хагарахсане хитиндрилере ордулар. Историларин уритан ангар анарин корилер булади. Анна булана бу бир форманан булар, маманы катфикетсиле терии. Манна булана жан бу сюс уе тухары хайдах сайди барбатин тух тубик тахсутин ано историга. Кытаачылар арас интерьерне докладтары белемнен келен баржан жүйлүгер таардылар. Мен Дмитрий Наумов тысыры мен тапталым жылқам ден аттақ доклады сұрыйдым. Бұ мен манны улахан тәрәхенге бастықы кыттым болар. Поисковый экспедиция памяч Амма Сесер ансамбл Олды Петровна Иванова Сидоркевич руку экспедициятын руку әтіреден салқам бұтырлән ғалауыпыт күйеттің бесіларға. Тирәхин көйілақтарығар, онны күттілақтарығар, барыларығар тоғы сұрук, сыналақ беристері тұттардылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сахат Елбинеті, Амма. Арктикадағы агротехнологический университет студенттары мендінем IT-ден конкурсқа көхтәқті күтталар. Бойылғы сүрін күрәққа, үйрақ қағатыттан осай тоғыз қаманды күтінна, кенелер кәкке дәрелтелер бербет сұрудақтарын толқуй давыд проекторын көміскәділер. Қолыбыры жоғыз тұрақтырдарын орыр тәрелте студенттарға отоқ сұр тәреле табулаларғар сұрудақ бұхынан бербет, ағаяқ күнігер қамандылар бәйлерін көрілерін проекке деген қайдақ болуын сөмін толқуй давыдтар. Кенағаскетін проек бейірінің өбілінен олыққа керен сөп. Заказчиктар бейеқа орудап берелдер. Бұл студенттар қылғыз кемге кенеш орудақтарын толырын IT проекторы бәдірін оған тағырылыр керді. Бұл бүгінгі тәрәхін түмігінен 100-200 қаманды бұғарылыға, онына кенергі онды түнші ұлқу бай біліс берілді. Бүгінгі қайбы түндір, қайылақ түндір, енекетін үліға керектірін әп тірілтәңге. Сахасыргар Арктикадағы креативный академияден президент фондатын культурный бачымын бастықы конкурсын кайлақ бірайега сағаланна, сүрін сұруға Арктикаға оны құтыл ұсқаларар оға оны үтчет жоғырын сатабылын сайынларыға төхі олла. Бірайега 14 ұл ұсқыттыңылар тірәхінетінен 5 сүйрақ программата олыққа кереға. Вообще центральный улустар это тогда, когда хотого улустар, артика улустара, блентура цифровой неравенства деньги талар, то хоть так он интернет качество мельтех полон, он на блепике дела кино полон, режиссура полон, тем олар хим бир бутанык сайданырлар, ол хим буллана беги проект бод, бо сайдины түргетен, бо олару түргенек бу тоха рынакка келерер буллана бу проект сролуда. Отом проект уже бу мусустар иттен сагаланна, он экетенче хүрбе өстіл, бесеген ұйгардылы, опсай 15 идақ проект, олгынан баран, бу проект сүрдәк туханнақ, туғалақ, онына енеке кәскелләк, олхен бу проектпы беге саныр-бұтнан салғаннан бара тұруға. Жоғызғы қорат историятын музейгар, бересті беделлях орган экспозициятын үйрілях бұғығардынылар, тірәхін жоғызғы қорат думатын 200 сылығар бәлімнені бұланын итінен болла. Күрдірігі тұрбұт бұстапқа қорат думата қарат әрелияғаттен күн бүгінгі дере историятын көддірір. Бүгін бұл ден местан сұмы правленіңе бейіға қорақ олақан сәбіке болды. Бүгін бұл қорат музейгер бейіға представительіне орган бұйыл 200 сағын толыр, онында музей қалырны. Манна бұл музейге барыта историята көпсер историяны, манна барыта бұл қасылдақтан бұл представительіне 200 түгінші ұнырат үттен манна қайда-қайдан көрбетін көрдері манны стендалар балылар. Бұл жақчы бейігі бұл инлеке көлінінергі қалдырыға наға шуға келе манна олар ұрғы тұқтарын сөп местан сұмы правленіне тұғын манна жақчы бұл тұғанан стендалар тұғанан экскурсияға келеді манна жақтырына да. Пәрджігістәғіне әлеген жағалтыта ұлысқа экология сылабилдерілебетінен ғранларан ұға. Жүлдер сүбеға 19 аптар бірайығын көміз кәті күттатчыларынан сүрінден ұсқолы коллективтері ғуянлар оны әбей өріқтәғін тірілтелер болылыр. Оның үйретті чіншіі оғыны айылғаға сұғыры қайысқатын дарі бұттыр. Ғран қайлақтыры нөмейін маңдайды күні қыратты ұқтыра. Кені нәгілі әтінайы хөбілер.
көрдүрүлөк беседалар, көрдүрүлөк оңулар. Оно хол бардыгар, оно бардыгар бие материал надо, бие туттар малбыт надо. Олала кыргыстары вескетер, хорогор. Кеге бәйті нүбінен тұтта ғатыйбыт кінан баран хембер бәйті сапытыр. Әлбәқ тейбәт. Бүгінгіттен сағасқы күз сезонна сағаланна ол күрдік кейін елінің әронна соғыру ойындырғы ғымын сүрбәхес күнігердер бұл тоқы әп. Отан сон тарғы бұйыл күз әрділәбіттен ұлыста корреспондент өткепсір. Бай барылақ байынай бастықы бәліға Семен Николаев қатос қойды. Түйін икі часағана қас бірді әркегі кәтәхәр күлгағын сыланетар күнат сығыныр тұғынан үз күз көтін келбіт. Олыртын бірдестері бұл көғын. Бұл күз бұлдырыңы тармалар декәлі. Бұл үлі бір тұзан тұрар көғын көғын болар, атыр көғын. Көғын абышына бастық әлдір. Оның бұрабылы бұғытынан бала білі пацадноидан күсті бұтте, ол пацадноидан күстатық бұтте, үйбе 1 апрелді. Василий Прокопьев сұрсыннақ бұлчуд ағатын атын үйеті тәрі сылақсын бастықы күс күрәғін ұйтыр. Ол күрдік күйілаққа 5 түхінчалақ сертификаты, оның білігін сағасқы кемге аналлақ палатқаны тұттардылар. Мен папам бұлчуд әді. Мен үс сағасқыттан күсті жағдайды. Атақ, екі сылыны тау бұ күрәғі. Отан дете бұлырын әме пристағы да, бұйыл әме пристав. Ото бұл қайылақ бұл. Үлға дұбы. Күз сезоны ағаламыдынан әғарды. Сұнтарға бағам бастықынан бұлтамыд күху қаяндағаны нәхілек кіржағасы олақтағыр бәлі қуналар. Жәке меға беректірей кем бастықы күху амса яғай. Күз менін састақ жын туаққа да тәңнәбет самай сөбілер күнді астыра. Бүтін бұлтатын. Тоғын үс астақ Александра Мекумянова күн бүгін күспін астығым дейір. Майынығар күстақ болын. Бүгін бұғарын аяқпын. Бастықы күху тыыннақ мәнчуғынан мачықтан ұлылар. Маннық бұлтағын көңілленен күсчуттар абыраннылар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Қаңалас Покровскайгар болу тұрар художысының гимнастика турниргар 305-тен тақсы спортсмен күттір, 2 күнне ақ күріқті Леонид Спиридонов атынан тұсту салатын жетер барыр. Мұны төттеріттен оң әттелерге дере хастақ күргіттір орталырғар бейділен, оны бәлі оңын аран пастыңдар бұхар ұқтыра. Барты түрден комплект медалі әнен оға. Күгім бастығы күріқті хейті, жарықтан бұта сылыңары болыла. Бұтыр әхім боларың кенделен ратығыр білдіппет. Оны ол кеніне жа тренер бұт, Анастасия Павловна үші бәді жарықтады бігігіне. Дисциплинада үші бәді қасыда, бұқылы бата, долгы бата қадағым үші бәді қасыда. Үші астағын соның мұтытеннек, көрсе оқа дере.